Biar mantu. Ayo kita pulang aja. Ini nggak usaha juga lagi. Enggak. Kita pulang. Gila nih, gila nih. Pulang. Kagak jadi dah, batal. Sepi amat ya. Mudah-mudahan Juleha bapaknya pergi. Julehanya ada di rumah, baru mantep pacaran. Tapi gua pacaran di sini enak sama pembantunya tuh yang namanya si Omas. Udah bacotnya kayak Donald bebek, cerewet lagi. Mudah-mudahan Juleha ada. Biasanya suka ngaji. Juleha. Juleha. Abang Tampe. Emang yang namanya pacaran harus sabar. Biar bagaimana juga kau yang namanya cinta sampai kapanpun kagak bakal luntur. Juleha. Juleha. Kemana? Juleha? Ada apa, Bang? Ah! Kemana sih abang panggil kok kagak nyaut? Lagi tidur apa? Enggak, Bang. Hah? Habis dari kamar mandi. Ngambil air wudhu? Iya. Si Omas kemana? Dia ke pasar. Pasar. Mudah-mudahan bisa main pakai tabrak mobil. Maksud abang begini Juleha. Ya begini loh. Enak banget ngomong sembarangan. Tabrak mobil, tabrak gigi lu tuh. Salah panggil gua, mau manggil Juleha, badak laut yang keluar. Namu kemari. Assalamualaikum. Ada orangnya apa kagak? Datang. Leha, Leha. Ada urusan apa baru pakai salam alaikum, emang rumah lo? Heh, di sini bukan namanya saya. Bang Jali. Juleha. Sirik aja si Omas ini kan. Masya Allah, bajai tabrakan. Bang. Baik. Gimana? Gimana kabarnya? Aduh, makin ganteng aja. Hah? Makin ganteng. Tuh, lu denger nggak? Lu denger nggak? Ayo sampai nggak kuat liatnya. Ya jangan dipikul dong, abang berat. Ganteng nggak? Cocok nggak Omas? Cocok nggak? Ganteng kayak Anoman. Aku selalu sirik tau nggak sama Bang Jali? Udahnya jelek mikir lo. Nah, dari tadi gue mikir. Seimbang kagak? Antara bibir lo sama bangku duduk di situ. Bangun. Nah, emang ini rumah siapa? Rumah Juleha. Saya emang mau duduk emang apa? Nggak didudukin mau bajir daripada situ saya duduk di gigi abang. Udah deh Bang, jangan dengerin Omas, kita pacaran yuk. Hah? Pacaran. Ditutukin. Pacaran yuk. Ah, bener rese lo. Yuk pacaran. Ya. Yuk. Ditutupin supaya ilernya nggak kelihatan. Emang gua anak kecil. Bang sini. Juleha? Sini duduk sini dekat sama Leha. Abang mau ngomong sama abang. Abang sama mama. Abang. Abang Abang ngomong sama si Leha. Kenapa Bang? Gua ngeliat dia enak aja ngapa toto. Enak masuk angin, kerokin. Maksud abang begini, kita kayaknya nggak begini terus menerus dong. Abang minta kepastiannya kapan kita bisa selesaikan Juleha. Justru Leha malah suka kalau backstreet. Abang tuh orang suka tantangan, Leha suka. Ini disebut bahasa elit. Juleha! Nah, kan makanya bahasa Mampus lu. Jadi kucing, jadi kucing. Pulang, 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 pulang. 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 Buset, bapaknya Mau pacaran kayak maling begini jadinya. Itu, balik ke rumah, balik ke rumah. Abang pulang aja. Pulang. Buset. Ini, Bang. Eh, di mana sih lu? Nanti malam jangan lupa email-emailan ya. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ya. Yang mana yang namanya Doni? Oi. Ini mantu, mantu. Lu mau aja lagi kodok. Mantu usaha. Mantu. Eh, ini yang calon laki lu, ini si Doni. Pusing. Woi. Eh, Leha. Cakep, Bang. Mantu, mantu. Ini nih, ini. Ini calon laki lu. Yang ini laki. Aduh, aduh. Aduh, bagaimana ini urusannya? Aduh. Eh, Aduh, ampun deh. Eh. Lu jangan bikin malu gue. Udah boleh, boleh. Nah, inilah calon laki lu. Yang ini lakinya si terenggiling ini. Kenapa sih lu? Aduh, tadi ngapa-ngapa kan jadi begini. Iya. Aduh, kalau begini Malu-maluin aja dah. Ramadan enggak mau nanya. dibatalin aja deh nih lamaran, ya Allah, tolong anak bapak kira-kiranya sawan kuya apa ya? Bukan popok. Gini, dia ini dari dulu pengen jadi artis, jadi dia acting tuh. Oh, kagak apa-apa. Oh. Aduh, gua takut. Gua takut. Kagak, kagak, kenapa? Biarin apa biar mantu. Iya, Ayo kita pulang aja. ini nggak usaha juga lagi. Enggak. Kita pulang. Gila nih, gila nih. Pulang, pulang. Kagak jadi dah batal loh. Lu apa-apaan sih lu bikin malu gue ya? Beres, udah pulang semuanya. Beres udah pulang lu gimana? Ayah kan udah bilang ayah nggak mau dijodohin. Ayah mau sama Bang Jali. Aduh, malu secabutan ini bener-bener. Ah. Nggak tahu diri ini anak ya. Tapi acting oke, acting ayah oke kan? Oh, acting, acting, acting. Oh, Ayah bisa jadi pemain sinetron nggak? Ayah mau main sinetron deh. Lu bukan di sinetron lu, digiling ya. gue udah Ayah, pusing. Gua ayah mau udah- casting ah. Casting, casting. Gue pokoknya udah pusing sekarang mau nggak mau ngurusin lu. Lu mau kawin sama toke, mau terenggiling, sama kecoas. Sana kawin lu. Bener-bener lah boleh kesian bapak tinggal sebelah. Kesian banget jadi ngurusin. Tapi yang sebelah. Lah orang lamar sampai kayak gitu masa pora-pora gila. Kalau gila kebeneran terusan, siapa yang mau tanggung jawab? Terserah orang empok. Mau kawin sama puunan ke, mau kawin sama kodok ke, terserah. Saya kayak mau ikut campur, terserah, terserah. Biarin aja berisik. Bang Jali! Bang Jali! Hei, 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 kusut, Bang Jali! mampus, mampus lu. Kenapa? Atit ya? Ubin lu ketinggian nih. Lu baru Atit ya? masuk. Atit! Atit, Syukurin! Atit aduk Udin. Bang sini! Gimana, gimana, gimana? Gimana? Coba masa Allah dia jatuh giginya sampai keluar. Emang belum datang udah keluar bego. Abang! Hah? Ayo lihat-lihat kok abang mirip ini sih Anjasmara. Masa? Iya. Emang adenya? Ngapa sih gua sikut lo? Ini ngapa kusut amat? Kenapa? Enggak, tadi ada orang mau ngelamar Ayah tapi nggak mau, Ayah pura-pura gila, Bang. Oke Tuh. ya, acting? Nih, gara-gara ini nih. Masa dilamar dia jadi gila? Kenapa Ayo orang pura-pura? jadi. Pura-pura gila mendingan dia gila benar. Pantes lo. Pantes, pantes. Jadi orang lamar kagak jadi lantaran apa? Lantaran dia pura-pura gila. Ingetin, ingetin ini Anoman. Sembarangan aja. Makanya orang biasa. Bang, Hah? kita kawin nari aja yuk. Eh, Bang, kita kawin nari yuk. Larinya bagaimana, man? Ubur-uberan? Iya, kawin nari kita kemana kek? Atau kemana, ke Singapura, ke Amerika, ke Spanyol, kemana? Oh, Buset, Boleh di sini. Kegedean ongkosnya. Ya, abang jual apa kek? Jual tanah. jelas. Enak aja. Kenapa deh? Ayo lo, Bang. Abis saya pusing, Bang. Disuruh kawin mulu. Abis ini nggak suka. Ini kan bukan perempuan matre. Leha, yang masalah cinta itu nggak bisa dipaksa, ya kan? Kekayaan bukan penjaminan untuk kita hidup. Yang penting antara Juleha dengan Abah udah jadi satu. Mangap lebar banget, sampai kayak buaya. Sekarang gimana kalau Juleha setuju? Kita kabur. Hei, mau kabur kemana? Tapi jual tanah dulu, Bang. Jual tanah. Jual tanah? Iya. Tanah siapa yang kita jual? Kalau buat kubur abang. Buset! Tanah tinggal serumahan juga beri. Itu. Jalan. Oh, ini dia nya. Ini kandang lu. Hai. Oh, cakep-cakep lu demen aja. Siapa lu? Marah-marah kayak di rumah orang. Permisi, assalamualaikum gitu. Main Gua nggak perlu, ini rumah orang juga. Ngapain lu? Ya, gila biasa banget. Siapa nih, Bang? Ini emak saya, Nenek. nenek. Nenek, yuk cucu. Oh, dulu assalamualaikum dulu. Ibu bininya, tau nggak? Enak lu pulang, pulang. Kuat amat, Rik. Ini, abang kan beda sama Leha, abang belum kawin. Pacaran lu, hah? Tadinya saya kawin, ternyata bini saya mati. Mati ini gua kuntilanak yang gua cekek lu. Cekek lu. Abang, kok pilihnya kayak begini sih, Bang? Pulang, pulang, pulang. Bisik bego. Nih, jadi awalnya abang kawin sama dia ini, pada waktu abang pacaran, nggak seperti rumah Leha ini terang, gelap. Begitu persetujuan antara orang tua dia dengan orang tua abang, lampu terang. Ternyata ini binatangnya. Mana? Lu gua lu kira binatang langka. Lu mau makan bakso? Enak ya, cengar, cengar. Cengar, cengir. Weh, abang bohong, katanya sama Leha belum pernah kawin. Belum pernah- Lu cakep-cakep, ngapa lu demen sama laki gua? Hah? Cari di laki yang ganteng. Abisnya pintar sama gua. Cari cowok yang ganteng yang kaya. Orang kaya gini demenin. Ya, iya. Orang kata berisik malu. Pak, baru di charger ya? Pegang dah, pegang, pegang. Lu jangan selalu salah. Lu jangan selalunya salah paham aja. Biar lu tua, dia muda, tetap gua sayangan dia. Salah lu, salah lu, salah. Salah gimana? Dia muda, lu tua, tetap sayangan lu yang tua. Oh, enggak. Udah sekarang gini deh, Ha. Abang bohong. Abang bohong sama Leha, katanya nggak punya bini. Pulang, pulang, ayo pulang, pulang. Abang ajarin dia dulu ya. Abang ajarin dia Leha. Babe, ayah mau sama Doni, Be. Babe.